Oke, assalamualaikum buat semuanya. Saya mau mencoba ini memperbaiki klakson variasi yang model kekinian ini, yang model Scania Volvo. Kebetulan ini belum lama saya beli, tapi pada saat saya mau pakai baru digunakan sebentar, klaksonnya normal, tapi semakin lama dia nggak mau nyala atau tidak mau keluar suaranya teman-teman. Terus saya cek itu di bagian ini spool ini panas teman-teman. Jadi saya mau coba untuk menonaktifkan bagian spoolnya ini. Nanti saya coba mau ganti otomatisnya, otomatis tambahan teman-teman, otomatis klakson tambahan. Ini banyak beredar di toko-toko spare part ya teman-teman. Nah, ini saya gunakan di mobil besar, di mobil truk. Jadi saya pakainya yang 24 volt teman-teman. Maka sekarang kita coba bongkar dulu ya teman-teman. Saya coba bongkar dulu. Kita copot dulu ini bagian, karena saya mau coba bongkar ininya langsung tapi terhalang sama bagian corongnya ini. Ini kebetulan bisa dibongkar. Nah, udah digendorin dulu. Nah, ini bisa dicopot. Kita singkirkan dulu. Bautnya jangan sampai pada hilang ya teman-teman. Nah, jadi fungsi dari corong ini adalah untuk membuat output suaranya menjadi lebih keras. Nah, ini jangan lupa teman-teman ya, ini ada seal karetnya untuk menghindari kebocoran. Terus ini ada nempel dratnya. Ini untuk selang ukuran 10. Jadi saya copot dulu. Ini untuk selang input. Ini atau angin masuk. Ini untuk angin bagian keluar teman-teman. Sekarang kita coba copot untuk buka otomatisnya. Kita kendorkan dulu. Kita lihat fungsi kerjanya atau cara kerjanya dari alat otomatis yang ada di dalam ini teman-teman. Coba buka. Oh, masih belum netral. Oke, kita kumpulkan bautnya teman-teman. Jangan sampai tercecer. Kita pelan-pelan buka supaya kita memahami urutannya teman-teman. Oke, ini otomatisnya ya. Di dalamnya ini ada otomatis atau gulungan spool. Nah, ini membrannya teman-teman. Ini lapisan kertas. Terus ini. Nah, ini membrannya. Nah, di sini otomatisnya untuk pembuka teman-teman, pembuka anginnya. Kita coba copot. Oh iya, seperti ini. Jadi angin masuk dari sini. Di sini ada lubang udara sangat kecil teman-teman ya, mungkin bisa dilihat. Jadi angin masuk ke sini, terus ternyata ini berlubang teman-teman. Jadi lubang dari sini baru masuk ke
membran trompetnya ke dalam ruang sini. Nah, ini bagian bawah tadi ternyata ada karetnya teman-teman untuk menyumbat ini, jadi dia akan terbuka kalau otomatis strumnya itu atau otomatis klaksonnya bekerja dengan normal. Karena ini untuk otomatisnya rusak, saya mau coba untuk udara yang masuk dari sini ke sini itu langsung, jadi tanpa melalui ditahan di sini. Makanya ini untuk yang penutupnya ini rencana saya tidak fungsikan atau tidak gunakan. Berarti di sini ini tidak akan saya gunakan lagi teman-teman. Berarti kita sekarang langsung tutup lagi aja teman-teman. Nah, ini di bagian ini sudah ada seal karetnya, jadi tidak perlu kita menggunakan lem ataupun sealer, jadi bisa langsung dipasang kembali teman-teman. Nanti kalau kita tidak yakin, bisa kita kasih tambahan sedikit sealer di sini teman-teman, atau untuk anti bocornya ya, untuk kita mengantisipasi kebocoran anginnya. Karena kuncinya di sini, kalau ada kebocoran angin nanti suara yang dihasilkan tidak sempurna ya. Kita sekarang coba pasang kembali. Ini sepertinya bolak-balik ya, kebalik enggak masalah, karena ini fungsinya hanya untuk menahan supaya angin ini tidak bocor. Kita pasang kembali sesuai urutan pertama tadi teman-teman. Nah, kita lihat di sini untuk ring ini yang separuhnya ini, yang satu sisi ini tidak ada kertasnya. Untuk satu sisi yang ini udah ada kertasnya. Jangan lupa ya, yang udah ada kertasnya di bawah. Yang udah ada kertasnya di bawah, kita urutkan lagi untuk lubangnya. Kita urutkan lagi untuk lubangnya. Setelah ini masuk, nanti kita pasang lagi untuk ring kertasnya ini jadi di lapisan terakhir. Nah, supaya ini lebih kuat, ini tetap kita pasang lagi, nggak apa-apa, tapi nanti kita tidak gunakan untuk otomatisnya ini. Oke, kita pasang lagi. Kita coba pasang lagi. Ini bautnya ada 6. Ada 6 dan ini harus kita pasang. Untuk lubang ring, lubang tutupnya ini harus sempurna dan rata ya. Ini agak lumayan susah. Oke. Saran saya kalau untuk pemasangan ini kita fokus satu titik dulu, dan bautnya jangan terlalu kencang dulu teman-teman, asal dia masuk aja. Kita tunggu untuk yang lubang yang lain juga sudah masuk untuk ininya, untuk bautnya teman-teman. Kita kalau bisa yang bagian dipasang pertama, terus kita pasang yang bagian berlawanan seberangnya teman-teman. Kita pasang baut lagi di sini. Nah, jadi lebih mudah. Setelah ini kita kencangkan sedikit aja, hanya sebagai acuan dulu. Jangan terlalu, ya, pastikan ya untuk dratnya jangan sampai rusak.
kita pasang kembali untuk yang sisanya. Nah, ini udah lebih mudah teman-teman. Ini udah langsung masuk. Kita pakai obeng lagi. Nah, ini lebih mudah, langsung masuk teman-teman. Nggak usah terlalu kencang dulu. Pastikan semua baut, semua mur ini masuk semuanya ke lubang masing-masing supaya rata teman-teman. Nah, ini kita masukkan lagi. Pastikan semua baut ini masuknya ke dratnya ini secara merata ya. Kalau semuanya sudah yakin masuk, sudah posisi masing-masing, mulai kencangkan teman-teman. Jangan terlalu kencang dulu, terus berlawanan seperti kita memasang baut roda. Nah, setelah ini dua berlawanan ini sudah mulai agak kencang, kita pasang bersilang. Kencengin teman-teman bersilang supaya rata, karena ini berkaitan dengan angin, supaya tidak ada kebocoran. Oke, ini udah rata semua. Sekarang tinggal kita kencengkan semua. Kita kencengkan semua. Kita kencengkan semua. Supaya tidak ada kebocoran anginnya. Oke. Terus jangan lupa untuk karet seal yang di sini kita pasang kembali. Oke. Terus kita pasang untuk corong penutupnya. Corong outputnya kita pasang lagi teman-teman. Yang ini pun sama, hanya masuk dulu. Pastikan semuanya mur ini pada posisinya masing-masing. Terus ada satu lagi yang ini. Oke. Nah, sudah masuk pada posisinya. Yang terutama yang harus pas di sini ya, teman-teman. Ini terutama harus pas sini, kencangkan. Kencengin sampai rapat, sampai kenceng. Yang sini lagi. Nah, sini untuk bagian pegangannya teman-teman kita kencangkan juga. Oke. Berhubung otomatis yang di sini sudah rusak dan sekarang tidak kita gunakan, maka kita akan gunakan otomatis luar ya teman-teman. Jadi saya sudah siapkan ini otomatis angin. Ini 24 volt ya teman-teman, karena digunakan pada mobil besar. Ini baru. Tak coba copot ininya dulu. Copot ininya. Oke. Nah, ini sudah ada sel tipnya. Nah, otomatis ini kita masukkan dratnya ke input, karena nanti angin masuknya akan melewati sini. Kita usahakan asal masuk aja ya teman-teman, asal ngepas dratnya. Nanti di saat pengencengan teman-teman, saya sarankan untuk tidak memutar bagian sininya pakai tangan, tapi gunakan kunci teman-teman, supaya di sekitar otomatis ininya dia tidak ada kebocoran. Kita gunakan kunci aja teman-teman, gunakan kunci. Nah, sampai kita yakin untuk otomatis ini sudah terpasang
kenceng ya teman-teman ya. Kita pastikan ini sudah oke, kenceng. Nah, karena apa? Supaya tidak ada kebocoran angin di sini. Terus teman-teman, ini untuk angin masuknya, kebetulan saya menggunakan selangnya, menggunakan selang angin yang nomor 10, tapi yang modelnya Nepal. Jadi nanti ini bisa saya ganti. Ini saya ganti. Nah, ini saya udah siapkan Nepal angin yang nomor 10. Kebetulan saya cari untuk Nepal angin, Nepal thread yang nomor, untuk outputnya ke angin selang angin nomor 10 ini enggak ada, jadi saya gunakan yang nomor 8. Kita masukkan sini, dan pastikan ya teman-teman, jangan memaksa untuk mengencangkan dengan memegang sininya, karena nanti menghindari ada kebocoran angin di sini. Jadi kita gunakan kunci kembali teman-teman dari sini. Ini menggunakan kunci 10. Oke. Kita pastikan kenceng ya teman-teman. Nah, setelah ini selesai, nah sekarang kita tinggal memasangnya di mobil teman-teman. Jadi nanti angin masuknya ke sini. Terus untuk strumnya dan masaknya ke sini teman-teman. Nah, berhubung saya menggunakan selang angin nomor 10, otomatis saya gunakan sambungan selang 8 untuk input ke otomatis. Terus nanti yang dari tabung anginnya ke sini saya menggunakan nomor 10 teman-teman. Jadi saya pakai sambungan 8 ke 10. Oke. Ini tadi saya rencananya mau menggunakan langsung selang nomor 8, tapi nepelnya nggak cocok beratnya di sini. Jadi saya gunakan yang ini. Oke teman-teman, kita sekarang langsung pasang di mobil ya. Oke teman-teman, sekarang kita akan memasang untuk klaksonnya di mobil ya teman-teman. Kita pasang. Emang tadinya posisinya di sini, jadi saya pasang kembali di sini teman-teman. Kita pasang kembali. Oke, sekarang untuk dudukan bautnya sudah kita kencengkan, dan ini kita sambungkan untuk saluran anginnya. Saya sarankan sih teman-teman, untuk klakson itu lebih mudah menggunakan selang seperti ini. Karena apa? Dia untuk pemasangan dan pencopotannya lebih mudah ya, tinggal dipencet, ditarik selangnya, sudah lepas. Begitupun pemasangannya, tinggal masukkan aja sampai mentok, dan dia semakin ada tekanan akan mengunci teman-teman. Kita coba masukkan ini. Oke, kita masukkan ke sini teman-teman. Oke, kita kenceng. Sekarang kita akan memasang saluran strumnya teman-teman.
Ini untuk strumnya kita lewatkan sini supaya tidak, nah, supaya enggak terlalu lawer, kita pasang. Oke, kita pasang. Sepertinya kurang panjang. Coba kita nanti mending tidak usah disolasi dulu teman-teman. Karena kita akan coba dulu strumnya apakah sudah pas posisinya. Kalau sudah nyala nanti baru kita solasi teman-teman. Yang penting ini min plusnya tidak bersentuhan untuk menghindari konsleting teman-teman. Nah, ini untuk selang output anginnya yang dari tangki untuk ke klakson ya teman-teman. Saya lewatin untuk di sasis supaya lebih aman. Terus untuk punya saya ini selang angin yang ke klakson saya gunakan model kran. Saya gunakan kran. Jadi sebelum itu kita mau aktifkan, otomatis kita buka anginnya dulu. Nah, nanti gampang untuk angin tuh boleh kita tambahkan lagi kalau kita ngerasa sudah cukup atau tidak. Nah, kenapa saya gunakan kran teman-teman? Untuk memudahkan apabila ada kebocoran angin di saluran selang ini, kita bisa tutup kerannya. Begitu teman-teman. Ini sekarang kerannya udah kita buka, kita tinggal pencet saklarnya teman-teman. Oke, sekarang saya coba ya. Maaf teman-teman, sepertinya anginnya tidak cukup, jadi anginnya akan saya isi dulu menggunakan mobil ya. Mobilnya kita nyalakan dulu supaya anginnya ngisi. Oke teman-teman, untuk anginnya sudah terisi penuh. Sekarang kita coba ya teman-teman ya. Oke, alhamdulillah ya teman-teman, sudah berfungsi dengan baik. Dan tadi saya sudah pencet beberapa kali, terus saya sudah tahan untuk agak panjang suara klaksonnya dan tidak ada masalah. Oke, setelah semuanya sudah berhasil, nanti pastikan untuk kabel-kabelnya kita rapihkan semuanya. Untuk yang sudah menonton, terima kasih. Jangan lupa like and subscribe-nya ya teman-teman.